لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хастам бу АллахӀан, Шен веза лай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар, элча а вина, Ӏаламех къинхетам беш ваийтина волчу. АллахӀ Делера салам-салават хилийла Цо халкъашлахь къастийна, Шен цӀе цуьнан цӀарца хӀоьттина, вазвина волчу Мухьаммад пайхамарна, цуьнан доьзалшна, асхьабашна, царна тӀаьхьа мел баьзначарна. Везачу АллахӀа Шен сийлахьчу дашехь, Къуръанехь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Бакъ ву АллахӀ Шен дашехь. Везачу Дала боху: шух шайх волуш элча кхечи шуна. Хала ду цунна аша лето къинош га, и къинош бахьанехь шуна хир долу Ӏазап га. Боккха бу цуьнан лаам, чӀогӀа лаьа цунна шу нийса новкъа даха, шу нисдан, муъмин нахаца къаьсттина шатайпа башха дог кӀеда, царах дог лозуш, къинхетаме ма ву и. ХӀокху дуьненахь берриге а шен ницкъ вай жоьжахатин цӀарах хьалха даха дӀа а белла, ткъа эхартахь вайна уггар оьшучу хенахь, Далла хьаставелла, Деле вай доьхуш, шапаӀат да хир волчу Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сий да, и вовза, и веза декхарийлахь ду-кх вай. Вай ган лууш, вай дезаш ма хилла иза. Шен асхьабашка аьлла хилла-кх цо: ма чӀогӀа сатесна ву-кх со сайн вежарий ган. Цуьнан асхьабаша аьлла хиллера: хӀай Делан элча, тхо дац хьан вежарий аьлла. Шу шен накъостий, гӀоьнчанаш ду, ткъа шен вежарий ша гина а воццушехь, ша вуьйцу хазарехь, шех теша а тешна, ша къобалвинарш бу. Делан элчан сийлахьчу дахарехь эзарнашкахь, эзарнашкахь эца масалш карор ду-кх вайна хӀоранна, жимачунна, воккхачунна. ХӀиджрийн терахьан 8-гӀачу шеран шаввал беттан 10-гӀачу дийнахь дӀабелира Хьунайн гӀазотан тӀом. Оцу гӀазотехь бусулбачу нахана кара йоккха хӀонс еана хиллера. 24 эзар устагӀ, бӀеннашкахь кийланаш дети, 6 эзар йийсархо. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀонс шен накъосташна юккъехь, оцу тӀамехь дакъа лаьцначарна юккъехь екъа хӀоьттина хиллера. Хьабалабой къурайши тайпана нах хьакхойкхий, царна цхьа дакъа дӀалуш, кхечу Ӏарбой тайпанашна шолгӀа дакъа дӀалуш, ерриге а хӀонс дӀаекъна ваьлла хиллера иза. Ткъа ансарашна цхьа а дакъа а кхачийтина ца хиллера цо. Вовшашка а хьоьжуш, чӀогӀа халахетта бохкуш хиллера ансараш. Дала къинхетам бойла хьох, хӀай Делан элча, хьайн тайпана нах дуьхьал нисбелча, царна а дӀайийкъи-кх ахь и хӀонс. Кхечу Ӏарбой тайпанашна а дӀайийкъи, тхуна хӀумма а ца кхачийти-кх ахь. Ткъа тхан тарраш тӀера цӀий хӀинца а Ӏовдделла а ма дацара оцу гӀазот тӀамехь мостагӀашна диттина долу. И ансари дагахь балам Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхачо ансари тхьамда СаӀд ибн Ӏубада вахана хиллера Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай Делан элча, ансараш ма чӀогӀа халахетта бу-кх, ма чӀогӀа новкъа деана-кх царна. И ерриг хӀонс ахь шайна цхьа а дакъа а ца деш, кхечу тайпанашна дӀаекъарна, аьлла шега хаам бича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина хиллера: «ХӀай СаӀд, хьо хӀун аьлла ву оцу балхах, хьуна хӀун аьлла хета?» «Я РасулаллахӀ, со сайн тайпанах цхьаъ ву, сайн наха бохучунна тӀе ца тайча вер вац ша», аьлла жоп делла СаӀда. «Дика ду хӀетта», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана метте берриге а ансараш схьагулбе, ша шуьга вистхир ву. Лераме вежарий, кхузахь юха а цкъа бӀаьрла гучудолу Делан Элчан хьекъал кӀорга хилар, кхетам ира хилар, шена уггар дукха безаш, шен накъосташна юккъе вас йола бахьана гучу ма-даьллинехь, сиха и бахьана дӀадаккха некъ лоху цо. Таханлерчу дийнахь вайна юккъехь ма нисло хийла цхьа аьлла дош бахьанехь, шина накъостана юккъе вас йолуш, лулахошна юккъе вас йолуш. ДӀааьлларг хӀума а ца хуьлу, я динарг хӀума а ца хуьлу, делахь и ши агӀо, и дош бахьанехь, и дина хӀума бахьанехь, вовшах хера а бовлий, шайн ойланашка а боьлхий, шайтӀан кара боьлхий, гуттар а шаьш шайна даздо и аьлла дош. Ткъа оцу шина агӀоно, цхьамма я шина агӀоно вовшах сихонца тӀетӀа а бахана, аьлла дашах нийса ца хетта, я дина хӀума дагахь хӀума доцуш хиллера аьлла, и йист яьккхичи, и питана ша долччохь оцу меттехь дӀахедаш ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дина? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сихонца ансараш а гулбайтина, царна тӀе а вахана, вистхилла-кх и цаьрга. Шен къамел дӀадолош, Далла хастам бина, Дела вазвина, тӀаккха аьлла-кх цо: «ХӀай ансараш, хӀай шен гӀоьнчанаш, шена хезнарг хӀун хабар ду те? Шена хезнарг бакъ дуй те? Шу шена реза дац бохуш ма хезна шена. И хӀун ду те шена хезнарг? ألم آتكم ضلالا فهداكم الله، وعالة فأغناكم الله، وأعداء فألف الله بين قلوبكم». Тиларехь, жахӀлехь дацара шу, Дала ийманехь, исламехь нис ца дира шу. Къен миска дацара шу, хӀай ансараш, Дала даха ца ховшийра шу. Вовшаш юккъехь тӀемаш болуш, девнаш долуш дацара шу, Дала шен къинхетамца вовшийн дегнаш марзо ца йиллира шуна. Ансараша жоп делла хиллера: «Бакъ луьй хьо, Делан элча, да ма дара и иштта. АллахӀ, цуьнан элча а ма ву уггар дика а, къинхетаме а». Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а аьлла хиллера: «Ткъа дистхилайша шена тӀаккха, хӀай ансараш, хӀай шен накъостий, жоп лойша шена, дист хӀунда ца хуьлу шу шега?» Ансараша юха а жоп делла хиллера: «Оха хӀун аьлла жоп лур ду хьуна, хӀай Делан элча? АллахӀа, цуьнан элчана а ма бу сийларам а, къинхетам а». Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха аьллера-кх: «ХӀай ансараш, шайна лиънехь, аша эр ма дара, шу ала йиш ма яра. Аша аьлларг ас бакъдийр ма дара, хӀай ансараш, шу ала йиш ма яра: أتيتنا مكذبا فصدقناك، ومخذولا فنصرناك، وطريدا فآويناك، وعائلا فآسيناك». Шу ала йиш ма яра, хӀай ансараш, хӀай Делан элча, массара а харцвинчу хенахь, массара а хьо къобал ца веш, хьуна дуьхьало йинчу хенахь, тхуна тӀе ма веара хьо. Оха бакъ вина, бакъ пайхамар вина, тӀе ма лецира хьо. Массара а дӀатеттинера хьо, хӀай Делан элча, юххе бовла накъостий боцуш, цхьалха вара хьо. Оха накъостий а хилла, гӀоьнчанаш а хилла, дог ма ийцира хьан. Хьо винчу Макках, хьайна езачу Макках ма ваьккхира хьо хьайн наха. Оха тӀе ма лецира хьо, гӀоьнчанаш а хилла. Къен миска ма вара хьо, хӀай Делан элча. Оха накъосталла ма дира хьуна, тхайн даьхнех дакъа а ма дира хьуна. ХӀай ансараш, оцу нахана церан ислам, ийман чӀагӀдалийтархьама, кӀеззиг мах болу и дуьненан даьхни ша дӀаделла аьлла, халахетта ду шу? И нах-м кхана Ӏуьйре шайн хӀонс а эцна, устагӀий, эмкалш а лаьхкина, дӀагӀур бу шуна. Ткъа шу шайн Делан элча шайца а волуш, юхадоьрзур ма ду. Оцу кхелана реза дац шу, хӀай шен накъостий ансараш. Мухьаммад сан карахь долчу АллахӀаца дуй ма буу ас. ХӀижрат ца хиллехь, со а хир ма вара ансарех цхьаъ, аьлла хиллера Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а наха, массо а халкъо цхьа лаьмнаш юккъехула шаьш дехьадовла дезаш долуша, шайн некъ цхьа чӀаж лаьцча, чӀаж хӀун ю? Лаьмнаш юккъехула дӀайоьду ущелье олу гӀазкхаша. Дерриге а халкъ эцна цхьана чӀожахула дӀадоладелча, ансараш шолгӀа чӀаж лаьцна хилча, ансаршна дӀавогӀур ма вара ша, аьлла хиллера Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа мохь тухуш доӀа дина хиллера цо ансаршна: اللهم اغفر للأنصار ولأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. Я АллахӀ, гечде Ахь ансаршна, ансарийн берашна, ансарийн берийн берашна. Оцу меттехь белхар иккхира боху ансаршка. Билла хир боху уьш, охьаоьхучу бӀаьрхиш шайн мажош а эшош. Цул тӀаьхьа элира бахара цара: رضينا برسول الله صلى الله عليه وسلم قسما وحظا. Реза ду-кх тхо Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо екъначу хӀонсана, тхайна кхаьчначу декъана. Веза хир волчу Дала хӀокху дуьненахь Мухьаммад пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, масал эца, цуьнан суннат тӀехь даза, хьекъал, собар, ийман лойла вайна. Эхартахь ялсаманийн бошмашкахь цуьнца цхьаьна а тохийла вай. АллахӀ Дала Шен къинхетамах ма дохийла вай дуьненахь а, эхартахь а. والحمد لله رب العالمين.